Ырӑ ӗҫ тӑвакан ырлӑхран ырман теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша ӗненекенсем хӑй вӑхӑтӗнче ачасен ячӗпе ачасемшӗн ыркӑмӑллӑх марафонне пуҫарса янӑ. Ятарлӑ фонд пуҫтарнӑ укҫана йывӑр чирпе аптӑракан ачасене пулӑшма, хаклӑ операцисемшӗн тӳлеме уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкул-интернатсене, ача сачӗсемпе сыватмӑшсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал марафона Каҫал тӑрӑхӗнче пуҫларӗҫ. Профессипе кирек ҫынсем усламҫӑсемпе патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен, студентсемпе тивӗҫлӗ канури ватӑсем. Пултарнӑ таран ӗҫлесе илнӗ укҫи-тенкине хӑйсен ирӗкӗпе ача-пӑча фондне куҫараҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр вара каҫалсене ҫитекенни пулман. 21-мӗш хут тапраннӑ ыркӑмӑллӑх марафонӗ Кӗтне таврашӗнче иртнине ҫакӑнпа сӑлтавламалла. Кама эпир коляска илсе паратпӑр, кама ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, кама тӗрлӗ тӗслӗ медицина енчен мӗнле пулӑшу кирлӗ, пулӑшу паратпӑр медиксемпе пӗрле. Ҫак вӑйлӑ пулӑм кӑҫалхи 2017 ҫулта шанса тӑратӑп, питӗ вӑйлӑ иртессе. Ача-пӑчаран кая мар хӗпӗртеҫҫӗ-ҫке ӑшӑ-пиллӗ ватӑсем. Ырӑ салампа йӑпатма килнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Ревокат Моисеев хумхануллӑн кӗтсе илчӗ. Вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп, мӑнуксем савӑнтарса пурӑнччӑр, сирӗн вӑрӑм кун-ҫула вӑрӑмлатса пыччӑр. Спасибо. Хисеплесе килнӗшӗн пысӑк спасибо, пысӑк тав сире. Тӑхӑрӑн пиллӗкри ҫавра ҫулне кӗтсе илнӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ ыркӑмӑллӑх кунне асӗнче яланлӑхах упрӗ. Фонд хастарӗсем вара ӑшӑ сӑмахпа, халӑхпа пӗрле пуҫтарнӑ мулпа пулӑшу кӗтекенсем патне татах ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.